tenen lam hiam itan ka chan nem lo isya ma sei khong ai thuk chwa min yai phal mol silo the puta grorel ma ton roalo ni siang engim ni siang the puang aro min relsa loyan kamamo so anga min relsa alut suange katani ko aina chanai itan tochitu singun nam vui liama irongode ansanai tam katsang chilanga ikong ay namaklapyan yung sunwal may roli kaputang rorel matong rualohi kani siya na engkim ni siya kapuang araw minresak loyan kamamosok ang minresakin alut suange katay ko ay na di may dur hembe swan mangka ita chang kai dolo ihaylo masay kong ay thuk alaw lang ityang kamaranis tu tandang ni truth halo kaputang rorel matong rualohi kani siya na engkim ni siya kapuang araw minresak loyan kamamosok ang minresakin alut suange katay ko ay na kaputang rorel matong rualohi kani siya na engkim ni siya kapuang araw minresak loyan kamamosok ang minresakin alut suange katay ko ay na kamamosok ang